Ok, nyob zoo txhua leej txhua tus yom, nyob rau hauv YouTube los yog nyob rau hauv Facebook. Txhua leej txhua tus yom, ntawm no kuv yog Xa Vwj na. Hnub no kuv yuav los qhia txog kev mix nkauj na yom, kev mix nkauj. Tsis cam pes nej yuav muaj tej mixer los yog tej sound card tej khawv zoo zoo es nej thiaj li yuav mix nkauj tau mloog na, thiab nej yuav thiaj li yuav kaw tau nkauj mloog rau hauv vaj hauv tsev los yog tias rau tej ngas tej yom, tsis cam pes ne yom. Tseem ceeb tshaj plaws ces yog nyob rau ntawm nej, nyob rau ntawm nej tus kheej xwb yom. Yog nej paub thiab nej ho txawj siv tej program tej vib thi mix tej yom, ces nej kuj mix tau zoo na, tsis cam pes na. Xws li kuv no kuv tsis muaj dab tsi thiab yom, kuv tsis muaj dab tsi, kuv tej mixer tej sound card tej kev tsim nkauj tej ntawd los kuv tsis muaj li, vim yog kev txom nyem tsis muaj yom, tab sis yus ntshaw thiab. Yog li ntawd yus thiaj li xyaum mix yom, kuv kuj mix nkauj thiab, tab sis mas kuj yuav xum xis yom, lawv tej nkauj lawv tso tso thiab, tab sis mas khwj kab tus hu na, tus hu yog hu zoo nws kuj yuav zoo thiab, ho tus hu tsis zoo ces nws kuj tsis zoo thiab. Tseem ceeb tshaj plaws ces yog nej tau lawv tej plug in yom, tej plug in no yog tej VST tej los yog tej effect tej no na, ces nej coj los siv coj los kho na, kho ces nws zoo na. Ok, yog li ntawd peb mus mloog txoj nkauj ib txoj nkauj kuv mix tom no yom, kuv mix tom no ces muaj dab tsi muaj dab tsi. Nws tsis muaj dab tsi ntau thiab na yom, tseem ceeb tshaj plaws xws li txoj nkauj, kuv kaw txoj nkauj, txoj nkauj nkauj Thaib, txoj nkauj Thaib, txoj nkauj hais tias Ngauj, Ngauj Tshem Maj Cov Pais Ha. Txoj nkauj ntawm no kuv muab coj los kaw, kuv muab coj los kaw, kuv muab cov, ok, muab cov plug in ntawm no tuaj kom tas tso na, plug in no yog tias cov effect ntawm no tuaj kom tas na. Es nej mloog tias seb nws zoo li cas na, kuv kaw nws zoo li cas thaum muab tso los es nws ho zoo li cas no ne yom, nej mloog ne. ທຸ່ມເທຮັກໃຫ້ເຂົາເທົ່າແຜ່ນຟ້າ ເຂົາຕອບແທນມາແຄ່ຄວາມເສຍໃຈ ສຽງເທີສະອື່ນເມື່ອໂທມາ ຖາມວ່າຕອນນີ້ ฉัນຢູ່ໄຫນ ເຂົາກັບເທີເລີກກັນ ຮູ້ໄໝ ເຂົາມີຄົນໃໝ່ ສ່ວນເທີຫາໃຄໄມ່ມີ ເຫງົາໃຊ່ໄໝ ຈະໄປຫາ ຈະໄປເຊັດນ້ຳຕາໃຫ້ຕອນນີ້ ເຄີຍຮູ້ວ່າຫົວໃຈເທີຂາດທົນ ນ້ຳຕາອຸ່ນໆເອີຍໄຫຼມາ ທຸ່ມເທຮັກໃຫ້ເຂົາເທົ່າແຜ່ນ Ok, puag ta ub peb twb mus mloog ntawd yom. Peb mus mloog ntawd ces nws zoo li txoj nkauj tsis tau muab coj los mix na, kuv muab cov plug in los yog muab cov effect no tua tas na yom, nej hnov nrov yam li ntawd yom. Nej hnov nrov yam li ntawd ces nws tsis zoo na, nws tsis zoo tab sis mas yog kuv muab cov plug in no coj los pab yom, coj los pab, ok, coj los pab ces nws kuj nrov zoo mloog thiab. Xws li kuv rov qab mus qheb na, kuv mus qheb cov plug in no kom tag ne yom. Ok, tom qab ntawd kuv mam los qhia tias peb siv cov dab tsi thiab cov dab tsi yom. Cov plug in cov no qheb kom tag. Cov no los, ok, qheb kom tag na. Tej no los qheb kom tag. Ok, qheb kom tag. Plug in no, xws li cov siv no na, qheb kom tag na. Ok, qheb kom tag, ok, peb mus qheb tag no ne, ces nej los mloog yom, nej los mloog seb. รับรู้ว่าหัวใจเธอขาดทน น้ำตาอุ่นๆ เอ่ยไหลมา ทุ่มเทรักให้เขาเท่าแผ่นฟ้า เขาตอบ เหงาใช่ไหม จะไปหา จะไปเช็ดน้ำตาให้ตอนนี้ จะไปเพื่ออยู่เป็นเพื่อนเธอ เมื่อเธอต้องการคำปลอบโยน ทำหน้าที่ Ok yom, dhau mus ntawd yog txoj nkauj na, txoj nkauj kuv kaw tab sis mas kuv tseem rho tej no tsis tshua tau raug yom, rho tej no tsis tshua tau raug pes tsawg. Ces nej los saib ne, tib tam saib kuv cov plug in na yom, kuv cov plug in tias kuv muab coj los pab seb nws muaj cov dab tsi thiab cov dab tsi na. Los saib, lub thib ib, lub thib ib yog lub no ne yom, lub Mini M yom, Mini M, Mini M EQ Studio yom, EQ Studio. Ok, tso rau qhov no na. Ok, lub thib ob yog audio yom, audio los yog tias lub HEQ Studio yom. Ok, Studio. Lub no na, lub thib peb yog lub GEQ 30 yom, GEQ 30, GEQ 30 yom. Lub thib plaub, lub no yog, xuam ntau, lub no ne, lub no thiab, lub no thiab lub sab hauv no ne yom. Cov no nws tsis los nrog lub Cubase no ne yom, tsis los nrog lub Cubase no ne. Cov no yog cov plug in web sab nraud yom, yus loos rau xwb ne, cov no yus loos rau xwb ne, tsis hauv lub Cubase 5 no tsis muaj ne. Ok, peb los saib lub no tag lawm ces peb los saib lub EQ yom, lub EQ, EQ audio, 5 EQ yom. Ok, lub no peb los saib lub compressor, compressor, lub no thiab, lub no thiab, ob lub tom no nws los nrog Cubase yom, los nrog Cubase. Ces peb los saib lub SSL yom, Training Studio. Lub no ne, lub no kuj tseem ceeb ne, tseem ceeb nyob ntawm cov nyiam siv yom. Ces nej los saib lub UD Reverb no, Reverb no, lub no yog download los xwb na, download los, kuv download los xwb, internet los xwb. Lub no yog pab kom nej suab ntxhe thiab nej suab meej meej nkig nkig, hais lub ntsiab lus kom nws meej meej na yom. Ok, nws muaj ntau lub kawg kiag na. Kuv muab rau nej saib no, nws muaj tsawg lub ib, nws muaj ib, ob, peb, plaub, tsib, rau, xya, yim. Ok, nws muaj yim lub na yom. Ok, yog kuv tua mus rau ib, ob, peb, plaub, tsib, rau, ok, xya, ok, yim. Ok, yim lub yom. Dhau li ntawd nej tseem los muab lub pab lub no na. Ok, nej mam tib tam na yom. Nej tseem muaj lub reverb, lub reverb los pab thiab na. Ok, lub reverb los pab thiab. Reverb los pab thiab. Tas li ntawd nej muab qhov no pauv ua left, ua live, ua sab laug sab xis no ne yom. Pauv li ntawd tag. Tom qab no nej los tsim cov suab soob suab laus hauv no ne. Los tsa cov no seb nej nyiam li cas, kuv xws li kuv tsa li no yom. Kuv tsa li no. Ces dhau li ntawd los mus ces nej tseem los saib no cov no thiab na, cov kuv tsim ntawm no, kuv muaj ib co ntawm no thiab yom. Tsis yog, cov no. Ok, cov no. Ok, cov no thiab yom. Tsis cov no thiab na, yeej tias tsis nkag siab los comment los yog tias sau ntawv rau kuv nyob rau Facebook kuv tau yom. Lub no los nej yuav tsum pauv pem studio, studio, lub no left live yom. Cov paub los kuj thov zam txim thiab no, kuv tsim raws li kuv paub xwb yom. Kev tsim nkauj no ces tsis muaj ib tug twg yuav, tsis muaj lub xub twg yuav mab khoom ne ib tsoom phooj ywg sawv daws ne. Nyias tsim nyias, nyias tsim nyias raws li nyias kawm los nyias paub nyias ntawm nyias tej xib fwb qhia xwb na yom. Ok, los txog ntawd ces nej los pauv no reverb thiab, lub no yog lub reverb puag tom no xwb. Ces lub no yog lub puag ta ub yom, lub no yog lub puag ta ub los pab, lub no yog lub puag ta ub thiab tab sis mas nws tsim los rau lwm tshooj los pab no xav yom. Ok, lub no yog lub, muab hais los peb tias lub EQ yom, lub EQ, EQ, lub ci EQ, lub no na, lub no thiab. Ces peb los saib lub no thiab yom, lub no lub loom verb, loom verb no ua rau kom lub suab ntxhe lub suab zoo mloog tuaj. Ces lub no yog lub reverb thiab, lub reverb los pab xuav kom lub suab ntxhe ntxhe ntxhee ntxhee ne yom. Nws muaj npaum li no yom, ok, nws muaj npaum li no ces nej kaw tau nej suab zoo lawm ne yom. Zoo lawm ces nej los mloog ne, los mloog kuv txoj nkauj tab kuv kaw, kuv mix tau puag ta ub ne yom, nej los mloog seb nws ho รับรู้ว่าหัวใจเธอขาดทน น้ำตาอุ่นๆ เอ่ยไหลมา อุ่นๆ เอ่ยไหลมา ทุ่มเทรักให้เขาเท่าแผ่นฟ้า เขาตอบหาใครไม่มี เหงาใช่ไหม จะไปเพื่ออยู่เป็นเพื่อนเธอ เมื่อเธอต้องการคำปลอบโยน ทำหน้าที่เพื่อนที่ดีอีกหน ไม่หวังเป็น Ok, li ntawd yom, xws li cov plugin puag ta kuv muab coj los pab kev kaw nkauj ces nws muaj npaum li ntawd na. Nws muaj yog tej zaum yuav yog kaum tawm cov plugin, kaum tawm cov plugin los pab ne yom. Xws li tias kuv kaw nkauj ces kuv tsis muaj dab tsi pab kiag, kuv muaj kiag lub mic condenser, lub mic hu nkauj yom, coj los kaw tos kiag rau hauv computer hauv no xwb na, kuv kaw xwb na yom. Kuj lam mloog kom zoo zoo mloog, kuj tsis zoo mloog tab sis mas kom mloog thuaj pais ces kuj ok lawm thiab. Ok, ib tsoom phooj ywg sawv daws nyob rau hauv YouTube los yog cov nyob rau hauv Facebook yom, txhua leej txhua tus, kuv vam thiab cia siab tias tej zaum nej yuav nkag siab kuv thiab nej yuav nyiam raug clip video no thiab yom. Yog li leej twg ho nyiam raug thiab ho xav hais tias cov nws ho muaj hoob av zoo zoo thiab ho tsis nyiam los ho thov zam txim thiab yom. Ho xws li cov tub ntxhais hluas uas tseem txom txom nyem yom, txom txom nyem tsis muaj dab tsi kaw li es ho xav kaw thiab los ho tuaj kaw na, tuaj kaw kuv pab tau kaw nkauj rau nej na yom. Kuv kaw pub rau nej dawb dawb xwb, pub rau nej dawb dawb xwb tsoom phooj ywg sawv daws, rau nej coj mus mloog nyob rau tom vaj tom tsev na txhua leej txhua tus. Yog leej twg ho nyiam raug clip video no thiab ho pab subscribe rau kuv thiab yom, kos like kos share kos subscribe rau kuv thiab phwj heev kam lees cai rau kuv, kom kuv thiaj muaj zog ua clip video txhua tsav txhua yam los yog kev khaws nkauj los yog kev neb nam siv program los yog neb nam tej kev kam loos Windows, check phuab software yom, tej software tej hardware tej txhua leej txhua tus ho nyiam raug yom, kuv ho pab qhia rau nej nyob rau hauv YouTube no. Ntsib nej li no xwb.